Dvni rø du we gvray mòngkà Màtí lèga 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq hø. Dvgǿng shvmv́n kà vsvng luksuk rì svng yv̀ng bǿà rvt Yesu nø mvrìng yv́ng svng ngv́ng nø rúng bǿì kvt ang coqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì raì. Wekvt ang nònggøp kà poshì nø angmaq svng yadø shvngøt pvngòe. Pvlacè dang mvshv́mhoq dvshà dǿmshìrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø nøngmaqò íāòe. Yvyø̀ yúng vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lúngòe. Nøt cipshì vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lúngòe. Døngman lòng svng mvrøt nø bv́r vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bv́l mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lúngòe. Nøt múngshv̀r vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø gvray kaq yv́ng lún lúngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø gvray angcèrì wa tø̄ lúngòe. Døngman tvrà rvt nø dvki vrèlv́m vhǿmò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò íāòe. Ngà dvpvt rvt vsvngí namaq svng shvyǿmnøng nø dvki nàrènøng taqsórí namaq dang mvding we kà mvgvm angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø èshøt ègv̀n èlúnnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbùnøng. Kadø íe wani namaqò zìbè nø muqlàng tvlvp mø gvzà luqe. Namaq vzv̀ng kaqò kàdvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrè yv̀ngà. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀mv̄nnøng.